Cov no mov qeb na. Mov qeb os. Lawv ib txwm hais tias tsuas yog pom qeb xwb no, zaum no kuv tau noj mov qeb na. Cov no yog mov tiag tiag na. Cov pem no yog mov qeb na. Mov qeb na, mov qeb tej lub loj loj li na. Mov qeb tej lub loj loj na. Mov qeb loj kawg. Kuj qab kawg thiab ne. Mov qeb. Zaum no kuv tau noj mov qeb lawm. Tsuas yog cog dua xwb tsis tau noj dua li na, hmo no kuv tau noj na. Mov qeb na, tej ntxias loj loj na. Yog leej twg xav saib dua qeb thiab tsis pom dua qeb no tuaj kuv coj mus saib na. Cov no yog mov qeb na, ua noj xim na. Hmo no peb noj los kuj muaj nqaij thiab na. Hmoob ces yog muaj nqaij ces kuj yog noj qab kawg li na. Muaj nqaij kib na, nqaij kib xyaw kua txob. Muaj nqaij kib xyaw kua txob. Muaj ib ntim zaub tsuag tshuav peb nploog no tsis tau daus los xwb. Ntim no yog nqaij hau na, nqaij hau xyaw zaub noj na. Noj ntxuag qeb, mov qeb mas qab kawg na. Mov qeb na, tej ntxias loj kawg na.